Wastad yn greadigol o giciau gosod Pen-y-bont. Dyma Mael Davies yn croesi a'r peniad gan Harling. A mae'n gorffen ar do rwyd. A mae allan gan y capten Owen. Reeves sy'n chwarae tipyn yn ddyfnach heddi. A beth mae wedi gwneud. O, mae'n dynnu ar Reeves. O, mae'n ragor o dynnu pen pella hefyd gan Clayton Green. A mae Green wedi ymateb. A mae angen iddo fe fod yn ofalus. Reeves yn tynnu Green mewn i'r byrddau hysbysebu. Mae e yn ymateb. A mae Clayton Green yn cael darlith. A mae'n gerdyn melyn iddo fe. Dim byd i Elliot Reeves. A penderfyniadau Ben Williams yn cythruddo cefnogwyr, hyfforddwyr a chwaraewyr Pen-y-bont. Wood yn dwyn y bêl, y rhediad mlaen gan Crawl. Crawl rhwng yr amddiffynwyr. James Crawl! O, mae'n gorffen yn gampus. James Crawl. 5 gôl y tymor. Ond y rhediad yn wych rhwng yr amddiffynwyr. Y bas ato fe yn berffaith. A mae'n curo Jack Fflint yn y gôl. Munud ola'r hanner. Ken Owen y capten, mewn i'r canol, tuag at Mael Davies! A Davies yn dyblu mantais Pen-y-bont ar yr hanner. Ken Owen yn sgubo'r gic gornel i mewn. Davies yn penio i gornel isa rwyd. A Pen-y-bont ar y blaen nawr o 2-0. Cryfder da gan Crawl. Gyda trydydd gôl nawr yn lladd y gêm. Oh, Wood! A maen nhw wedi cael y trydydd a Venables sydd wedi chael 2 gôl mewn 2 funud i Pen-y-bont. Y croesiad o'r chwith a Venables yn gorffen yn gampus. Cic gornel gyntaf ail hanner i'r Fflint. Jake Phillips mewn i'r canol! A maen nhw wedi cael gôl yn ôl. A Harry Owen, y capten sy'n hawlio hi. Y croesiad gan Phillips. Owen yn gorffen. Y Fflint nôl yn y gêm. Lee cyn chwaraewr Radcliffe Borough. Ond paslac ynddo fe. Mae'n cael ei ryngipio'n dda gan Kirkhoff. Kirkhoff at Venables. A mae'r Kirkhoff wedi parhau a'i rediad o'r cefn. Kirkhoff ar ei drod chwith. O, syth at Jack Fflint. Mae'r Fflint yn clirio. Jones. Ond Kirkhoff eto'n gryf yn erbyn Sian. Pas dda ymlaen at Georgievski. Venables yn dod amdani. Fflint yn unlle. Peniad mewn ac allan gan Isaac Lee. Y peniad gan Kirkhoff. Ac Isaac Lee yn y fan ar lle i rwystro Pen-y-bont rhag sgorio'r pedwerydd.